بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء يهتدي بهم كل ضال في حلك الظلم والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه سادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء، أما بعد. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadir kita di tempat yang mulia ini, di Majelis Dakwatul Mustafa. Mudah-mudahan apa-apa yang kita hadir di sini, segala hajat-hajat kita diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampunkan atas segala dosa-dosa kita dan dosa abah mama kita, dipanjangkan umur kita nang masih hidup ini barataan, dan dikala sampai umur kita husnul khatimah indal maut. Dan juga salawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan salawat inilah doa dan doa hajat kita langsung sampai kepada Allah karena berkat wasilah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikala kita ingin akrab dengan Nabi Muhammad, sampai wasilah kepada Nabi Muhammad, maka kita mendekat kepada para alim ulama, para habaib yang ada di sekitar kita, yang ada hidup di kampung-kampung kita ni barataan, kita mahabbah kepada mereka. Mudah-mudahan kita berkah dunia wal akhirat, selamat dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Yang kita muliakan para habaib, Al Habib Syekh Syarifullah Al-Kab, yang kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, khadimul majlis, yaitu Al Ustadz Zamzuri. Mudah-mudahan ustadz kita ini, mudah-mudahan panjang barataan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Rabbal alamin. Kita mulai jam 10 kurang 10 menit, habisnya jam 10 lewat 20 menit. Mudah-mudahan berkah barataan. Amin. Ulun malam ini malam nang keempat melelang amal sekaligus pengajian, baca manakib, tausiah, dakwah, lelang. Besok terakhir di tempat menantu Guru Bahit di subarang majelis, di subarang di Halong. Ada pondok pesantren menantu Guru Bahit di Halong tuh. Subarangnya ada masjid, kita lelang amal malam esok di situ. Sekaligus pula membaca manakib Guru Sekumpul, habis itu ke Banjar kita langsung malam esok jua. Nah, karena Habib Ahmad ini bulik ke Jakarta, tanggal 10 datang lagi lawan ulun ke Kotabaru. Nah, itu mudah-mudahan kita dapat berkah barataan. Amma ba'du, al-alimu allamah al-arif billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani, Al-Arif Billah Abdul Manap, Al-Haj Abdul Manap bin Muhammad Saman, Al-Haj Muhammad Sa'ad bin Al-Haj bin Abdullah bin Mufti Khalid bin Muhammad Khalid bin Al-Alim Allamah Khalifah Al-Haj Hasanuddin. Ulun, ngaran ulun Hasanuddin. Jadi ulun ni ada jua tuh sedikit ngarannya barang anak Datu Kalampayan, makanya berkah. Ulun takuni abah ulun, "Bah," jar ulun, "kanapa ngaran ulun Hasanuddin?" "Aku," jar sidin, "ingat lawan anak Datu Kalampayan nang namanya Khalifah Hasanuddin. Kungarani anakku ni Hasanuddin, mudahan jadi tuan guru, kabul hajar sidin." Nah, jadi kalau kita menempel dengan ulama, dengan Rasulullah, dengan habaib, dengan wali-wali, itu akan kabul hajat. Inna tasabbuh bil kirami falahu. Yang menempel pada Nabi pasti berkah. Yang menempel pada ulama pasti berkah. Apa yang diumpati dari ulama tersebut pasti berkah. Nah, makanya, Bu, bujur-bujur supaya bagus. Jangan nang kaya urang di lain, ngaran kada karuan tampuh. Wahini urang kafir katuju maumpati ngaran kita. Bila ngaran kita Yusuf, inya Yusuf. Bila ngaran kita Abdurrahman, inya Abdurrahim. Bila ngaran kita Abdurrahman, inya Doraemon. Makanya kita bagus-bagus ngaran, jangan bebarang. Ada urang batakun di Banjar lawan ulun, "Guru, siapa ngaran anak ulun nang bagus?" "Abahnya siapa?" jaku. "Saifuddin." "Mamanya Wahyuni." "Anak pian pang?" jaku. "Binian." "Anak pian," jar ulun, "nang bagus Khadijah." Jar mamanya, "Katuhaan paraya," jaku. "Ubahakan, Guru," jar, "katuhaan mun Khadijah," jar. Padahakannya tuha Khadijah, hungang banar. "Ya sudah," jar ulun, "mun kaitu Siti Ruqayyah, makin tuha kaya nininya, Guru ai," jar. Paraya tapi batakun. "Anumiakan lagi, Guru," jar ulun, "Siti Aisyah, mun kaya acilnya janda di Tamben," jar, paraya jaku. Harus lagi batakun dua ulun. Kutinggalakan bulik, kena hari Minggu kudatangi batasmiah. "Mana ngarannya, Cil?" jaku. "Kada dapat, Guru," jar, "pian haja nang mangarani. Jangan diubah lah," jaku. "Hiih," jar. "Ngaran anak pian," jar ulun, "nang bagus Maryam." "Kaganalan, Guru," jar ulun, "pina matian urang." "Kaganalan," jar pulang. Halusiakan guru ya sudah jaku pistol. Kahalusan guru jangan pistol, ambil nang di tangah-tangah guru ya sudah jaku Mariatul, Mariam dan pistol ya. Kada hakun jua, sakalinya sidin mangarani anak Tuti, habis bakantut mati. Ibu-ibu yang mau nonton Instagram ulun, Hasanuddin Satrip Al-Banjari, silahkan di-follow, Bu. Handak melihat muha ulun langsung. Mudah-mudahan berkah, amin ya rabbal. Nah, itu nama wali-wali kita berkah seberataan. Nah, itu. Guru Sekumpul ini kita harus mengenal keluarganya seperti keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itu berkah. Guru Sekumpul ini beisi urang tuha namanya Hajah Masliah. Uma sidin tu ngarannya Hajah Masliah. Hajah Masliah ini adalah anaknya Haji Saman Haji Mulia. Bininya Haji Mulia, nininya Guru Sekumpul di sebelah ibu, bernama Hajah Sopiah. Itu di sebelah ibu. Mamanya Guru Sekumpul Hajah Masliah. Mamanya Hajah Masliah, Hajah Sopiah. Abahnya Hajah Sopiah, abahnya Hajah Masliah adalah Haji Mulia di sebelah ibu. Kainya Guru Sekumpul, Haji Mulia. Nininya Guru Sekumpul di sebelah bini, Hajah Sopiah. Mamanya Guru Sekumpul, Hajah Masliah. Anaknya Hajah Masliah, Guru Sekumpul. Guru Sekumpul, anaknya Hajah Masliah. Hajah Masliah, anaknya Hajah Sopiah. Hajah Masliah, anaknya Haji Mulia. Ngintu-ngintu haja sampai subuh hari. Supaya paham kan? Sekarang di sebelah bapak. Guru Sekumpul adalah abahnya Abdul Ghani. Abahnya Abdul Ghani, Abdul Manap. Abahnya Abdul Manap, Muhammad Saman. Abahnya Muhammad Saman, Muhammad Sa'ad. Abahnya Muhammad Sa'ad, Abdullah. Abahnya Abdullah, Muhammad Khalid. Abahnya Muhammad Khalid, ya ulun, Hasanuddin. Abahnya Hasanuddin, Datu Kalampayan. Paham? Jadwalnya jakanya kada umpat Habib, ribuan. Mulai tanggal 1, lima kali sehari misi manakib. Karena ulun bahari ada pelajarannya. Silsilah yang dikarang oleh Syekh Datu Sapat. Itu ada silsilah nang dikit. Kalau di Kalampayan, da Bani Arsyadi. Itu kita bahari ada pelajarannya di sana. Makanya kita wajib menghafal juriat-juriat sampai Rasulullah, jurun Habib, Habib ulun hafali semua. Nah. Dulu Haji Saman Mulia ini dengan Hajah Supiah kedatangan tamu. Gawian daripada Haji Saman Haji Mulia, kainya Guru Sekumpul, menggusuk intan. Gawian sidin. Intan nang dijual oleh Kai Guru Sekumpul Haji Mulia berasal dari pimpinan Pondok Pesantren Darussalam, namanya Kiai Haji Kasyful Anwar bin Haji Ismail, Kampung Melayu. Lawas sekolah di Arab, di Makkah, 35 tahun. Mulai itu. Gurunya Kiai Haji Kasyful Anwar tu Kiai Haji Muhammad Toha, Sungai Jingah, Banjarmasin. Kiai Haji Kasyful Anwar ni kada mau inya bahari tu maajar, bajualan intan ka Pelaihari karena masih hidup paguruan sidin Kiai Haji Muhammad Toha, Sungai Jingah, Banjarmasin. Nah, itu. Kepemimpinan Kiai Haji Kasyful Anwar Kampung Melayu, pas lagi datang Perang Dunia II, kita dijajah oleh Jepang. Makanya kantor Darussalam dan sekolah itu jadi markas kantornya Jepang ketika menjajah Indonesia. Nah, itu. Bini sidin ngarannya Hajah Supiah. Hajah Supiah ni anaknya Muhammad. Muhammad itu anaknya Eyang. Eyang itu anaknya Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf itu anaknya Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Basapupu dengan Nini Salbiyah, kuitan daripada Abah Guru Sekumpul, Abdul Ghani. Abdul Ghani itu mamanya adalah Salbiyah, mamanya Hajah Masliah, Hajah Supiah. Nininya Guru Sekumpul, Hajah Supiah dengan Salbiah basapupu sakali, kuitan badangsanak. Kuitannya Hajah Salbiah Entong, kuitannya Hajah Supiah Muhammad, abahnya sama Muhammad, abahnya namanya sama adalah Eyang. Eyang anaknya Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf anaknya Mufti Muhammad Khalid, Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Berarti sepupu sekali. Berarti Abdul Ghani, Abdul Ghani itu anak sidin. Abahnya Guru Sekumpul. Abdul Ghani, abahnya Guru Sekumpul ini baisi ading ngarannya Siti Khadijah. Siti Khadijah itu umanya Guru Patlan, ketua NU Kabupaten Banjar. Nah, sekarang kita tarik dulu sebelah ibu, sebelah ibu. Malam kedatangan tamu Haji Mulia dengan Hajah Supiah. Namanya Haji Abdullah, bininya Aluh Kacil, anaknya Muhammad Bakri. Kami handak baelang ke sini, kami handak badatang atas nama anak kami, namanya Muhammad Bakri. Nang mana, ujar Hajah Supiah, nang pian pilih anak kami babinian nih? Masmurah, nomor 5. Jadi Haji Mulia ini bisi anak 11, 11 ikung. Pertama, Kiai Haji Saman Mulia. Sudah sekolah ke Makkah pada tahun 1937 Miladiah, sudah berangkat ke Makkah. Sedangkan waktu badatang nih tahun 1940. Perang Dunia II sudah mulai ketika Jepang membom Harbor dari Amerika. Nanti Jepang akan masuk pada tahun 1941 ke Indonesia. Pertama orang Jepang datang adalah ke Pulau Kalimantan, karena dia memandang banyak keturunan-keturunan Datu Kalampayan dan para habaib nang bermukim di Kalimantan sini. Maka datanglah orang Jepang itu tahun 1941 di Tarakan, Kalimantan Utara pertama kali. Bukan di Jawa, bukan Jakarta, bukan Sumatera, bukan Sulawesi, bukan Papua, bukan Maluku. Tapi datangnya di Tarakan, Kalimantan Utara. Dua, datangnya di Balikpapan. Balikpapan berjalan ke arah Tanjung, Amuntai, Barabai. Singgah bubuhan Jepang di Barabai nukar apam, matian beracun bahari apam Barabai itu. Singgah di Barabai, singgah di Rantau, Kandangan, sampai ke Martapura. Pesawat paling canggih pesawat Jepang, makanya bisa membom Hawaii, tempatnya Amerika. Dulu perangnya terbagi beberapa. Italia melawan Jerman, Prancis. Rusia melawan Cina, Filipina, Jepang. Jepang berhasil mengalahkan Amerika, lalu dia ingin mengambil jajahan dari Belanda dengan pesawat terbangnya paling canggih, terbang sampai ke Martapura, Jembatan Keraton. Ada mobil Belanda dinaiki orang Indonesia, dia tembak, matian orang di situ banyak. Sampailah ke tempat Banjarmasin, sampai ke Banjarmasin. Tiga, Jepang itu datang di Jorong Pelaihari, mendarat di Kalimantan Selatan. Habis itu hanyar ke Jawa. Jadi di wadah kita nih, kalau orang berpikir perang ya di wadah kita nih disarang orang badahulu. Karena di wadah kita nih banyak karamat-karamat se-Kalimantan. Urang dari kada merasa. Bajauh-jauh pian ka karamat lain, batuyuk di wadah kita karamat-karamat kita nih. Buhan Habib banyak. Keturunan Datu Kalampayan banyak. Nah itu. Anak sidin yang pertama Haji Saman Mulia. Yang kedua Abdurrasyid. Yang ketiga Khalifah. Yang keempat Hajah Masliah Uma Guru Sekumpul. Nang kalima adalah Masmurah. Nang keenam Hasan. Nang ketujuh Hamri. Nang kedelapan Maksum. Nang kesembilan Siti Aisyah. Yang ke-10 Abdul. Yang ke-11 Aspul. Pas 11 kalabisan kawa maulah sipak bula. 11 anaknya. Ada sedikit. Mama ulun bisi anak 11 ikung, ulun nomor 3. Meninggal baampat tinggal tujuh. Andai kata anak mama ulun tinggal ampat haja, meninggal baampat berarti aku sudah mati. Untung ada lagi sisa. Masih ada sisa. Ya Allah, itu syukurnya anak banyak. Jadi bila meninggal baampat masih ada yang hidup. Bahari. Orang bahari banyak anak, banyak rezeki. Wahini banyak anak, banyak bala. Banyak nang manjinit. Nah, dipilihlah dah. Oke. Sebulan kemudian Hajah Masmurah ni bediam aja. Tandanya oke. Orang bahari itu bila bediam pasti oke. Ada orang wahini hiih tarus, begawian apa, motornya apa, ini apa, gawiannya apa, orangnya bungas kada. Wuh, itu nang dicari orang wahini, baik. Bila inya orang itu mencari laki karena hartanya, sama dengan kaya Yahudi. Karena Yahudi itu dalam riwayat bila mencari pasangan harus hartanya sugih, kalau kada paling kada sama. Apabila mencari muhanya bungas, Nasrani. Bila Islam, tunkahul mar'atu li arba, perempuan itu dinikahikan empat, limaliha karena hartanya, walihasabiha karena keturunannya, walijamaliha karena ganteng dan bungasnya. Yang paling afdal kata Nabi, walidiniha karena agamanya. Cari karena sembahyangnya, karena mengajinya, karena hafsiannya, karena rajin ke masjidnya, karena rajin ke langgarnya, karena rajin ke majelis taklimnya. Carilah laki karena agamanya. Nang kedua, kalau bisa jangan bungas, cari muha laki nang kaya ulun. Itu jarang diambil orang. Makanya ibu-ibu sering belajar sejarah. Coba lihat Ibu Kartini, tidak pernah mengecewakan suaminya. Setia, begitu hebatnya. Ketika ibu-ibu bertanya, "Wahai anakku, hari ini hari Kartini, apakah tahu hari Kartini?" "Tidak tahu," jar nang anak. "Makanya," jar nang mama, "baca sejarah." Nah, anak membalas, "Mak, mak, pian tahukah Kartina?" "Kada tahu." "Makanya mama, makanya pian, mak ai, rancak-rancak membacai WA abah. Karena abah rancak be-WA-an lawan Kartina." Minum dulu. Jadi kan, nya ada jua yang manakib Guru Sekumpul. Ya macamnya kan ada tausiahnya ada karuan tampuk, kuriak-kuriak, manakibnya kada ada baca. Iklannya bener eh. Harus bujur, harus khusyuk kita Sekumpul ini ulama ya berkah bujur. Lucu boleh tapi beisi ya kah? Nah, kayak itu. Habis itu besaruan Hajah Supiah, anakku kena kawin Hajah Masmurah dengan ini. Dah. Ai, kenapa maka dilangkau Hajah Masliah? Maka Masliah tu nomor 4 anak pian. Jar urang bahari tu pamali belangkau-langkau amun kada menang pakai nang bapalangkah tu nah. Lalu datang Hajah Supiah. Oh abahnya, oh lakiku Haji Mulia, kenapa? Aku ni rasa kada nyaman nah. Kenapa kada dilangkau Hajah Masliah? Ni uma Guru Sekumpul loh. Kenapa maka dilangkau? Cuba pang diimbaiakan. Asa kada kawa urang guring aku, jar sidin. Awalah kaitu. Ujar nang laki Haji Mulia kaya Guru Sekumpul, adakah ikam nang baisi lalakian nang pacang dijodohakan nih lawan anak kita? Kan? Itu. Bacarian, bacarian. Tadapat seorang laki-laki, ternyata namanya Abdul Ghani, penggusuk intan jua gawiannya di tempat ading iparnya Hajah Supiah, namanya Haji Anang Kacil. Jadi Haji Mulia nih bagawi lawan ading ipar jua, kaya Guru Sekumpul nih. Dan nang pertama dijualakan intannya adalah intannya Kiai Haji Kasmul Anwar. Makanya berkah. Bahari berumah sirap ulin sugih. Tanda urang sugih bahari rumah sirap lantainya ulin. Berkah. Makanya kita ini berada ibu, bila handak badagang, datangilah ulama. Dagangan apa nang bagus, mun ada dagangan sidin nang pertama dibawa, baru kita manukar nang di lain. Kalau bisa dagangan sidin nang dibawa. Ulun tidak pernah membawa dagangan itu orang dititip kecuali dagangan para ulama. Kada mau ulun ambil di pasar-pasar. Para ulama bajunya baju ulama, gamisnya gamis habaib. Itu ulun. Ternyata berkah luar biasa. Rezeki kada disangka-sangka datang. Maulah majelis tuntung. Ini berkahnya. Dah. Dilihati Abdul Ghani. Mamanya Salbiah. Abdul Ghani bin Abdul Manaf, turunan Kalampayan. Mamanya Salbiah keturunan Kalampayan. Sapupu sakali nini manini. Jadi antara menikah tuh kurang lebih sapupu tiga kali atau empat kali. Abdul Ghani tuh dengan Hajah Masliah. Nah, itu. Nah, akhirnya apa gawiannya? Menggosok intan. Bila mendengar tahrim orang sudah maayat di masigit, Abdul Ghani langsung mandi, sidin langsung babaju gamis, babaju batapih baju muslim. Jangan menyambat baju koko, karena itu Cina nang untung. Kadada pahalanya orang menyambat baju koko. Nang bagus baju muslim. Kalau gamis, gamis. Walibasut taqwa dzalikal khair. Pakaian yang paling adalah, pakaian baik adalah pakaian muslim, bukan pakaian koko. Koko nang untung, Cina nang untung. Jangan menyambat baju koko, karena itu urang Cina. Cina bisnis dengan pakaian orang Islam. Makanya inya sugih-sugih. Itu. Akhirnya ke masjid. Azan duduk. Tukang-tukang nang lain jua ini tukang begawian tuh. Bila azan berabah, berabah, mengopi, makan, bulik. Jarang bejuhur. Aku melihat tukang ini jarang. Tukang bangunan kah? Berabah ya kah? Kebanyakan. Kebanyakan. Aku seorang nang melihat. Aku tukangku begawi gitu, ku ampihi. Ganti jar, kada sembahyang pang. Buliknya, amun sudah inya bulik ke rumahnya kada sembahyang, itu urusan inya, aku kada melihat. Mataku melihat, membangun majelisku, barabah kada sembahyang, ku ampihi. Antum stop, karena antum gak sholat. Ya. Tapi Abdul Ghani ketika menggosok intan, di Desa Murung, di belakang Masjid Al-Karamah, tempat sidin tuh guring. Situ. Nah, dijodohkan. Marga itulah diambil binantu. Kenapa? Orangnya tawadu, alim, rajin ke masigit. Orang bahari melihat kayak itu. Kada kakaya wahini pang. Bebinian penting bungas. Wahini batamuan di Facebook, batamuan di Instagram, bungas. Sekali tetamu di jembatan kayak hantu. Banyak banar nang kayak itu. Bebinian kayak itu. Bebiniannya kayak itu inya. Makanya binian tuh jangan tapi banyak macam-macam. Bebinian tuh kada usah bepupur macam-macam. Banyaki beudu ja, bacahaya muha. Bagus. Mama ulun mang bahari pupur-pupur baras ha. Abahku mancium langsung batuk. Begabul. Batuk ai. Tuh. Bebinian ini kan bila mau tulak pangantin jua lihati. 2 jam di muka kaca aja. Noh, Elsido, Loksado. Ini dikaruk, noh. Begincu, ambil gincu, soalnya tasalah ambil, taambil Presscare, noh. Bibir panas, bum, bum, bum. Bebinian tuh gawian tuh, bum, bum, bum. Lalakian tuh kayak itu aja jua mbah no. Melihat bini kada tapi sayang kada. Melihat bini orang titik liur. Melihat bini seorang titik banyu mata. Makanya dijaga suami istri tuh. Kan ada setiap hari ibu baca Yasin, setiap Jumat, setiap Minggu baca Yasin. Hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaki'un. Suami nang saleh akan masuk surga menjadi bidadara istrinya, istrinya nang salehah, tak pernah selingkuh. Suaminya itu tak pernah selingkuh, kumpul di dunia, kumpul di akhirat. Kenapa perempuan itu banyak menjadi jomblo di surga? Karena lakinya banyak selingkuh di dunia. Akhirnya banyak orang nang mati syahid. Ulama nang mati syahid dakwah dalam perang, dalam berjuang, itu akan mendapatkan 12.000 bidadari. Bubuhan ibu-ibu nih pang kaina nang lakinya selingkuh kada jadi bidadari, akhirnya antri ka wadah tuan-tuan guru. Tapi mun biniku kada selingkuh bagus, maka biniku baparang bamandau di higa awakku. Kenapa, Bu? Mudahan kawa silaturahim 2 bulan sakali kah, sabulan sakali kah, baca manakib ini kah habisakan. Kada tahu pang kita ya kalo, biar kada bulannya tapi habisakan, tapi rami kisahnya. Rami pian. Nih, kita. Ibu-ibu kaina kalau inya solehah, jadi bidadari suaminya masuk surga 500 tahun tadahulu di surga, lakinya tadudi 500 tahun masuknya, diganti bajunya dengan 70 sutra kain merah, tambus dipandang dengan mata. Lakinya datang 500 tahun tadudi, melihat bininya jadi bidadarinya, berpakaian 70 sutra merah, langsung lakinya berkata, "Ding ding tak, ding ding tak." Nang bini langsung berkata, "Kikok, kikok, kikok." Makanya ibu jaga suami ibu, suami jaga istrinya. Sama haja, Bu, kadang-kadang suami itu memandang janda karena inya bepupur beresih, kawa beresih diri, sedangkan bini kita di rumah sibuk betatapas manu anak, kada tabarasihi diri. Padahal sama haja, ketika seorang laki-laki itu berzina, menyesalnya 70.000 kali lipat. Ternyata inya berkata dalam hatinya, "Sama haja lawan nang kaya di rumah." Itu ada penyesalan loh. Ada penyesalan. Coba baca dalam orang berzina itu ada tafsirnya. Di bawah itu. Itu ada penyesalan. Ternyata sama kayak di rumah. Dan inya berkata, "Aku berdosa, aku berdosa, aku mengkhianati istriku." Nah, itu bahaya. Kalau orang ada penyesalan, pasti ada akan kembali kepada Allah. Kalau tidak ada penyesalan, istidraj. Disalajurkan Tuhan nanti suatu saat umurnya panjang, itu bahaya. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya Ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridhanya suami, ridhanya Ilahi. Ingatakan, Bu, ridha suami cari. Ketika suami itu panyarikan, itu adalah tanda ibu akan masuk surga. Surga akan digenggam ibu. Sabar, sabar. Jangan buru-buru ancap-ancap handak menggugat suami, menceraikan suami, bergoyang aras. Kenapa? Hanya karena masalah harta, hanya karena masalah kedudukan, hanya karena masalah duit, hanya karena masalah dunia. Tapi kalau memang ibu mau bercerai dengan suami, kenapa suamiku tidak sembahyang? Kenapa suamiku tidak mengaji? Aku tidak tahan, wahai hakim. Aku ingin cerai karena suamiku kada sembahyang. Itu nang bujur bercerai itu dalam Islam. Murka Allah Ta'ala. Itu suami. Makanya suami hargai bini. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Taatnya istri, harumnya surgawi. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Tangisnya istri, tangisnya bidadari. Bila istri hati marah, suami pun gundah gulana. Anak-anak salah tingkah, rumah tangga nggak barokah. Bila istri hati senang, suami pun jadi tenang. Anak gembira riang, walaupun hutang segudang. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Taatnya istri, harumnya surgawi. Hanyar malam tadi maulah. Harus kreatif dong, ya kan? Dari hadis-hadis jua diulah-ulah lagu tuh. Semuaan nih, semuaan Aa Gym lagu tuh gitu-itu ai. Didiklah anak ilmu agama, cinta Nabi, keluarga nabinya. Kewajiban sang ayah mengajarinya menulis, membaca, serta keterampilan lainnya. Paling tampan wajahmu ya Rasulullah, yang tak ada bandingannya di dunia. Nah, yang dibaca guru hakim hadis jua banyak. Dah, ini kita berkat berataan. Amin. Dah, sedikit lagi. Kita kawinakan dulu Hajah Masliah dengan Abdul Ghani. Waktu batianan, lahirnya tahun kena, Guru Sekumpul. Jangan dilahirakan tahun nih, urang perlu proses batianan 9 bulan. Ya Allah, Bib. Ini haul Guru Sekumpul langsung dilahirakan, pabila batianannya? Allahu Akbar, berkah. Amin ya Rabbal. Nah, akhirnya dinikahkan Hajah Masliah dengan Abdul Ghani. Kurang lebih basaupu tiga kali atau empat kali. Yang kuitan basaupu dua kali. Nini basaupu sekali. Nah, kaya apa? Nyaman kalo? Yuk, takuliling situ-situ jua. Lah. Makanya banyak kita lah. Nah, setelah itu menikah, setahun kemudian, maka batianan Hajah Masliah pada tahun 1941 Miladiah. Dah. Itu, batianan. Datanglah Jepang tadi. Dah, batianan sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, segala macam. Maka pe Jepang ni lawan pesawat-pesawatnya datang. Nembak mana-mana. Tapi kalau di Banjar, orang Banjar datang ke kubah basirih. Beb, pesawat Jepang datang, membom ke mana-mana. Sampai Jembatan Antasari dibom oleh Jepang pertama kali. Jembatan Antasari itu sempat hancur dibom oleh Jepang. Makanya jembatan itu setelah dibangun sampai hari ini masih kuat. Setelah yang pertama dibom, dibangun itu peninggalan Jepang. Jembatan tuh. Jadi ketika kubah basirih itu datangan ini, Sidin wali majazub, diambil sidin kayu, diulah sidin remote, picik sidin. Oh, pesawat tu kada kakaruan tampuh. Sidin yang mengendalikan pesawatnya. Sekali gugur di Tamban kana kanas. Pesawat gugur di Pulau Kambang dimakani warik. Kik, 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 jar warik. Pesawat Jepang gugur di Pulau Kambang. Ini berkat Habib Hamid bin Abbas Bahasyim, Kubah Basirih. Itu wali majazub. Nang kayu diulahnya remote, sidin nang manyupirnya, supir itu kada terpakai. Kehebatan orang wali kita, beuntungan. Mun kada kaya itu kada merdeka Indonesia nih. Bujur lah. Mun kada ada wali-wali itu, mun kada ada Islam kawa lah merdeka. Ada pang. Berkat wali-wali itu kam. Jangan macam-macam kita dengan ulama-ulama. Di wadah kita ini, alhamdulillah kita tinggal di sini. Jangan handak berpindah-pindah keluar Kalimantan. Orang meninggal di sini berkah. Kalau bisa orang tinggal di sini berataan. Itu berkahnya. Nah. Hajah Masliah ini akhirnya mengidam. Mengidam jua. Tapi buah bahari kada kawa. Berjalan Jepang banyak. Handak rambutan kadada. Malam hari Hajah Masliah antara tidur dan kada kawa memakan buah rambutan, kawa makan buah mangga, kawa makan buah durian. Sekali bangun isuk ada orang membawa rambutan. Aku sudah kanyang, jar sidin, sudah makan malam tadi antara tidur lawan kada. Kalau Siti Aminah ketika mengidam, karena Nabi Muhammad di dalamnya, yang manusia luar biasa, Siti Aminah handak apa? Ada di hadapan. Dalam sadar. Kalau Hajah Masliah dalam keadaan sadar dan tidak. Dibedakan Nabi dengan yang di bawah. Tidak mau sama. Karena kalau Nabi mukjizat, kalau ulama karamat. Bedakan. Kalau kita maunah. Nah, maunah kalau kita kalau mau meninggal nang bagus maunah. Di bawah maunah menjinit. Menggaduk. Melempok. Melempok pakai sandal, bungul pada sandal ini tuh. Nah, itu hebat. Bebinian wahini pang bila mengidam, oh, beda lagi. Handak mangga, cari ke pasar. Handak ini, nukar ke pasar. Warna ini harus ganti warna kuning. Warna ini kayak itu bebinian. Bila nyari ini papuyu, papuyu, kada boleh iwak lundu. Boh, ayo karuin. Bebinian ini kayak itu wahini. Cuma ulun sebutingnya binian ini, sebuting ja nang bingung. Ulun kada pernah mengidam muar lawan duit. Itu aku bingung. Katuju aja lawan duit. Nah, itu. Hebatnya. Mudahan kawa maamalakan, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bisawab. Setengah jam dah. Ini baca manakib kalau khusus acara nang kayak ini. 3 jam ku baca sampai jam 12 kada ampih-ampih. Aramian. Aramian. Apa asa kena kita mudahan. Nah, ini buah mengaji bujur, buah. Walaupun ulun nih kadang melelang kada kaya tuan guru tuh pang kalakuan pina belucu-lucu kayak itu. Tapi bila nya baca bujur, wah pian langsung pian tuh I love you ulun. Alhamdulillah. Mudah-mudahan barakah kita, mudah-mudahan kabul segala hajat kita, mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan kita dapat syafaat Nabi Muhammad, dapat syafaat para wali, mudah-mudahan kita meninggal dunia bakaramat atau maunah dan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Baik, kita lanjut dengan lelang amal untuk membantu kelancaran majelis. Suatu saat nanti, insya Allah, nanti kita kalau tidak ada halangan, Maret kita akan datang kemari. Nanti bulan Maret entah kita sambung manakib Guru Sekumpul, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan. Ayo kita ke depan dulu deh.